Ke we bï bɛ̈n. Ye dhaman ŋoot ke juiir wek röt, ke wään maath yen ke ba cɔɔl Majiɛn. Yen ka ba cɔɔl. Okay, bär Majiɛn. Bï kɔc kɛɛr ja bɛ̈n. Yok we ja kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n. Ka ke ŋɛɛny tuenyden ë piu. Aŋär acam acin. Ca duɔ̈n nɔ̈k, ku ror bɛ ya cin, ca duɔ̈n nɔ̈k. Aŋär acam acin. Basi. Cï wan thɛɛr, jɔŋ ma nyaŋ wɔ. Ë ma nyaŋ yï thok, nɔn rɔt. Ɛn acï jam ka kueer thïn nɔm rɔt, ku tɔ̈ ku wɛ̈c jam, ku ka bï wɛ̈c. Ku jɔ kɔn nyal të ma thɛɛr, jɔŋ ma ŋuak. Lum Agiɛr, Lum Agiɛr, Lum Agiɛr. Lum Agiɛr. Tamuti, tɛ̈ cɔl adï? Matule transfer. Anɔŋ kë ca tïŋ. Duni nyuɔth tïŋ, ka ca tïŋ. Ka tïŋ tïŋ. Na. Raan wïïr aba dhuk thor. Nyan thïn acïn dhil bil, ï tïŋ mɔny piɛth ënɔɔk. Wa jɔ kiën. Acie na nyuɔth röt. Ee, cɔl ke le, an, a jam aguar, wa cie piŋ, ee, an, a dït ë paani. Ka kɔc piŋ. Ee nyan thïn cï kɔc jɔt arëët, aluel ye nyan piɛth. Ee ke yen kë yen ye cä ye cɔl nyan piɛth, akuec jɔk ya nyïïr cï yen yï. Kë ye man ë cɔl nyan piɛth, yen abäk tïŋ yic da nyïïr akëckuɔ, kë cï wa jɔt arëët kë cït kën. Acie mɛ, lueel ënɔɔk mony piɛth cï tïŋ lɔ̈ɔ̈r. Piŋ nɔm. Tuɔŋ kan nɔ̈k wa bï mama töŋ bï lueel an. Yï bï biɛr, ë mɔth ku bï ë baan thok. Ke ya tɔ̈ na jam aguar, cïn bɛ deet. Aba lɛ mama, na yen cieŋ we thiak can bäk röör cä guɔ ka bäk. Ye nya yen tïŋ röör. Ye nya yen tïŋ röör cɛ, mɔc yen nya tïŋ. Ye mɔc guɔ tïŋ këdï. Yïn nya piath, a luɛk wään ke bäk yam. Wërë an nyan kuɛthë, an cï nɔm kɔ̈ɔ̈c arëët ë dïïtë. Aye lueel cï ku dhiɔp, ku ka buku tïŋ. Abuku tïŋ ye kë tɔ̈ dï kënë. Ajäl kë biɛr akï guɔ bɛ̈n kë kɔɔr ë. Ye ke jam an thïn an awut. Wek kɔc döm, kɔc bäk röt cuɔr cin wek gën kɔc. Wek kɔc döm, abä wek döm, wek cï nyuc piny. Wek ya nyïïr dït la kan, kan cie kë diɛɛr la wuɔt, ai, lɛl a nyïïr dït, nyïïr dït, an cie kë la wuɔt. Yïn cie kɔn wun thɛɛr. Na kɔn dɛ, yïn bï piu diëc. Wek na wuɔt. Cɔt a rɛ̈ɛ̈r nyan, aye luel piɛth dɛn, yen ben ye tɔ̈m thiak cï la bï kan. Cïn mec ke la lëu bä la guɔ̈ɔ̈r. An cie nya lɛn jai, aguc ke ye wo buur acï guc nyic ye kë maŋ. Na cie bä la dhiɛɛr piny, ka bä tïŋ abac. Ai, wa bï la guɔ̈r acïn wɛ̈t. Yïn, Lun Madun. Lun Magie. Ke ke nya kënë. Yïn. Mal, mal, mal. Asa moje. Jar. Piny kërë wa. Wut duɔ̈n aba thek wo. Yen thok aja luɔi. Ba ja puɔl ku wël ŋadë. Ayen wël ka yïn. Jal a diaw. Yen anɔŋ jɔk jal lun. Ayen pal ayen. Ayen, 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 wël ya. Ayen, lor. Ayen ya, ayen man de. Wël ya cë kɔc. Abï jërɔ, abï jërɔ, abï jërɔ. Ayen, ayen, jɔl. Ɛŋö kë ya run kɔɔr? Nyin de ya na mony kääc bä la tïŋda. Nya ku dek lɔ. O kɔc nyïïr ka bï raan tënë thiëër wɔ kë. Ku cïn thiëër thok tök lë. An raan thiëër. An raan thiëër kɔc bä jɔ rɛɛt an, bï ya ka kɔn bä. Oh, ka ka kuany ni yïn. Ka ca bï nyuc lɔ̈ɔ̈c cï bɛ̈n arëët, arëët bɔ̈ wun den cɔl thöŋ piny ke bɛ̈n ɛn thïn ɣɔn kɔɔr bɛ̈n. Ee yen acïn mishkila, wo cï kɔc guɔ jai baai thok. Ee yen. Raan ë kɔn nyuɔɔc ku jɔkï këde lɔ piny. Da, da, ka röm ma. Ye, ka rɔ̈k ye lɔ. Ala wo tïŋ. Taban acï bɛ̈n. Aye. Alora cïn moc guɔ bɛ̈n. Hey! Aye, yïn bï. Ya kɔn dï dhöŋ. Kë ŋö guɔ bil, ma kuan dï, kuan piny. Nyuɔɔcë. Ca piny thïr wöŋ, ma dul ë cuɛl thor kɔ̈u. Loi rin. Wo pial. Yïn pal. Wo pial, kɔc a run kek të duɔn bï yïn. Wa kɔc a run kek, kan ë bɔ̈ tïc ka wur. Oh, ka wur a pial, eh? Ka wur a pal. Okay. Yen, wa bï run nyiri kaman. Yen an ë cɔl Nyakuɛndɛ. Madiŋ. Nyakuɛndɛ? Ya. Yen, okay. Yï cɔl Nyakuɛndɛ ke? Yï cɔl Nyakuɛndɛ. Okay. Yen. An ka ye cɔl Madut, Madut dït, Madut dït agör. An ka ye cɔl Agudaŋ. An ka cɔl ca piny thïr wöŋ. An cï piny thïr wöŋ ayï raan cɔl Madiŋ Kuɔl Anyaŋ ca ma dhiën ke diäk. Ee ye pur rabuar guɔ yen ɣɔ̈k ciɛn kɔ̈k. Yen an ke an kënë man kuan ke raan thiin dït wïr arëët. An ee wïr raan wäär guɔ la ba dhöŋ kuac guɔ arëët cï kɔ̈u. Ke an kënë. Oh, ee yen yïn ca nyic. Yïn ca dɔc piny arëët dït. Ee këdäŋ yen akën wo kɔn yum. Yen anyɛ ya raan thiin dït cï ca piŋ baai tënë ma ke dur bɛ̈n acïn kë loi raan thiin. Acïn mishkila. Yen ai rinkun ka dhïth ka yïn ka ba ka jɔl ku rinkun ya many Madut. Cuk dɔc piny arëët. Ee yen ai röt thiëëc wïr cï mandɛn pol arëët ku piɛth ke nyic wut ke ku abä bäny ɣɔ̈k. Yen ai ke nyic rin wut tëë. So rin ba yï wak nïm ba mar ɛn ke cɔl Deŋ Marial. Ee yen ai rin ku acak piŋ, yïn piɛth rin arëët. Ee yen kë bï rɔt looi an ee buɔ̈ny nyan kuc. Nyanden leny ŋuan. Athith. Ke kuany nɔm, nyan piɛth en adɔl arëët ke röt thiaar duɔn nɔ yen ke bɛ̈ɛ̈i ɛn. Kɔc yen bï yïn. Oh, acïn të bï luɔi ɛn can yïn cï nyïïr aca ke guɔ kuany yic, yï ke piɛth aja kuc jɔku tɔ̈u dhia ku cï kë rɛ̈ɛ̈r ke yic. Ale, acï bï na thiak, acï bï na thiak, wek cï thiak arëët. Ee wɛ̈t wën ke tɛm, acï raan wël an, kɔc ke diäk man wek jat kek ëbɛ̈n, lakin kë an tök wek ka ban jal jɔt ɛn akuma dul raan tök. Ee yen, acïn mishkila, ba la cɔɔl ku bäk bɛ̈n jɔ tïŋ këdun, bäk röt jɔ piŋ can we cï röt kuɛny, cïn wɛ̈t. Ya cïn Nyakuɛndɛ ka gäu, ku dhäŋ raan apan ëna ja, ka kok. Ee yen, kaman acï bɛ̈n. Duɔ̈kkë wën yïn jam këdï arëët. Ë dhiëëu diën, adë ka bï raan däŋ cï rɛɛn ya. Oh, cïn mishkila, kaman ëdë. Kaman akɔɔr nyan piɛth. Jal ke röör kuɔn wa kɔɔr. Luɔi. Acïn kërac. Agɔŋ de nya, de cïn nyin awɛl röt, de cïn akuɛ̈i athic yɔ̈ɔ̈r rɔt. Ani nyin yɔ̈ɔ̈c yïn de yïn lɔ ba yï guɔ woi nyin. Aliu. Aliu, acï an ja woi nyin kuɛ̈ɛ̈n, an cï cath man nyin ke diäk kuɛ̈k kërë nyin dun ku dɔ̈ɔ̈r dun yïn dɔ̈ɔ̈r ba kï bï tim yï nyan col dun. Aja nyin wɛ̈ɛ̈r wek jɔl aŋö kënë. Yïn ba ya liec amääth. Alo ya toka. Alo ya toka. Da, da, acï ya toka. Oh. Ee yen apiɛth, yïn ja tïŋ bul bä wan cï wa bï yök yïn ë wa bï kar. Ku wa kïn wa. Ja yen lueel a. An ee cɔl nyan piath Madiŋ. Da, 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 rin awa. Rin nyan piɛth, ya rin ke cuk ë taal ɣɔn, piath rin ke cuk yï cath. Nyan thiin ja riɔ̈ŋ nɔm arëët, ja kuc kë ba lueel. Ë yen ë ya däŋ ku rɔɔn jiël yï kɔc dɔm ku jɔl kɔc yuëër guɔ nyin miɛt akek kë cïn nyan la paan yï moc ë ca lɔ. Yï, ë jël man. Ë jël. Yï puɔl man. Ë yï, ë jël. Wadut, wadut. Ë nya, yuɔm raan thiaar dek acïn ɛn kɔn rɛɛt. Yen raan ɣɔn yuɛɛr. Ë yuɛɛr ku yïn ë tiɛŋ, yïn ë tiɛŋ bul kɔ̈u. Ja tïŋ yïn ka cï lɔŋdï, guɔ raan bär yic tum, ku ŋaan kɔ̈u. Guɔ yuɛɛr ba ŋäth thor can ba yïn dɔc la yök ke yuɛɛr ɛn ë. Cï raan duɔ̈n nɔm. Ë yen ë kë piɛth arït agut cï ɛn ë an ë mit piɔ̈u ɣɔn cïn ë jäl dɔm ku jɔl luɔ̈k rɔt piny. Guɔ ë yui. Yen kë tuac ca looi. Yïn a jäl yen rin tɔ̈. An ka cɔl mac Madul, Madul dït yïn nɔm la. Ka jɔ rɔɔc ye. Yen nyal bɛ̈n ayï dul yen ba thiaak ke bä rɛɛc. An ka cɔl Agudau. An cï thiën ke diäk aca ke mac. Mama miɔk gom, miɔk gom dï luak thok. Luak ë ɣɔm biɛl, ke luɔn yen col ke miɔk miɔk. Ku yen man an cɔl kɔ̈k aca ke mac, yï raan däŋ cɔl Madin Kuɔl Anyaŋ, ca bɔ̈ ku tï wäär, ke bï cï buɔɔr nɔ̈k yic raar. Ë kakun ka warɛɛc, cï abï lɛ̈k rin piɛth ku cän wän yï raan ca yuɛ̈r ë ca luel Agudau, amac Madul, ke ka jä nyic ba jal aka ke raan piɛth, aka rin ke raan piɛth cï rɛ̈ɛ̈n, ku jël riɛl. So yen man ë lɔ nɔm ba määr rin baai. Cän aa röt thii baai kek aa ke ril lueel, ku wɔ cɔl miöör ku jël aa ka yï wɔ ke puɔ̈l. An, ka cɔl Deŋ Marial, kek aa rin ciɛ̈n baai kakë. Ku aa rin piɛth amï cä thun nɔŋ nyïïr ake cï bä la lɛ̈k keek, ku luɛl ake bï kaman aluel kɔɔr ɛn, an, cï piɔ̈u miɛt arëët. Du guɔ jäl, yɔŋ de yïn guɔ ba guɔ jäl, guɔ ani jäl nyïïr aa tit ɛn. Nyïïr ake guɔ cä tïŋ. Ee kë nɔŋ wok ke dhïc, ee ke wur ke, aye cɔl Agudau. Ee kë cï kuɛth. Mïth akuɔ, duɔ̈kkë piɔ̈u riääk, duŋ bɛ̈n wek duŋ. Hey, ca thiëër rɔt dhuɛɛny ë guuk. Eh? Adë ke nyan thiëër jam ë cïn kënë looi, na wën ye guɔ looi ku le gal, cï ala gäu wut ke moc. Moc ee këdu këdiɛ̈. Ye ya monyde. Ca tiɛɛr atök tuɔɔn yan cuɔk. Wɔ ka wɔ dhia baŋ kɔc. Cï jal ye. Ke röör dït wan ë ke lɛ̈k wɔ, wɔ bï röt kuany nɔm ke. Ë we piɛth aŋu cïn we dɔc thiaak. Na cï mony jɔ bɛ̈n, ka dɔŋ kɔc cï tiɛɛl, athiaak ɛn ë tëknë. Ku duëë päli, apiɛth cï dɛ̈ŋ bï määr. Ɣöö yen aba bä la tïŋ, ee këdäŋ ke bä bï lɛ̈k week, akuŋ nyin ëtök. Nyïïr wɔ bï la thäk, kënë acä ke bɛ thäk thök. Mama, bï wɔ yök, wɔ cïn kë cuk looi wun ë kɔc. Kënë nyin wɔ kök man akutda. Ayo, we, nyan piɛthda. Yeth le ya rin këda. Kënë. Yen ë lëu ya kɔn, ë ke raan thiëër riɛl. Wäär wɔ yï thii bï wɔ jäl a them bï kï guɔ kɔn nɔm jäl rëëc de jäl cieŋ ayeth. Ayen kënë man ë lëu ya kɔn, kënë ke raan thiëër riɛl, ë kë cïn ɛn ye riɛl paan Bor ëbɛ̈n. Jɔku riŋdan ë tɛm da nyïïr. Ɣöö yen apiɛth. Ye riŋ ŋu ku, ye yuɔm ku dït ala acïr köŋ ë mony awën wɛ̈t kuɔ. Ade, ye riŋ ŋu cuai. Ka ja, abï kam alɔ̈k ŋuɔc ɣööt ënë kë ca man. Ka cï bï bɛ̈n bɛ̈n ɣööt. Acï bï bɛ̈n bɛ̈n, acï ŋeer kɔ̈u. Jɔ ŋu duɔ̈t nyïïr kuɔ lɔku. Aya, adiäŋ ka ba anyi tɛr riŋ ɔm. Ye bï raan, ye bï raan thok ca kuɛny thok wa ka riaŋ wulwe kulwe ke tɔ ye ke ma cɛ wulu. Bï raan wun ca loi wa. Riŋ na ke cuk cɔk. Nyan piathda, ala kuru ni wën. An cï cɔk dɔ̈. Nyan ë ba bɛ̈n kuɛth, ku kaman anë cɔk, nhiëër cï kɔc ënɔɔk ëbɛ̈n, ala rɛ̈ɛ̈r ke tök anë cɔk. Ee kën ba tak kënë man cïn wek ke lueel monydiɛ̈ acïn nin piny ku ba jɔ cam. Na kuɛn bɛ̈n man ka ba bɛ riŋ ba la tïŋ. Aya kënë ŋa cïn ye kuny na cïn cämdɛn tɔ̈. Ee yen aba la tïŋ riŋda acïn mïckëla. Hey! Hey! Ca cɔɔr ka tääu nyin thïn. Ca cɔɔr ka tääu nyin thïn. Yɔŋ loi rot. Yɔŋ loi rot. Hey! Ca diɛt wek kuɛny ë guur. Ye dɔ̈ riŋ nɔ, dɔ̈ riŋ nɔ. Hey! Riŋ aliu, riŋ aliu nyïïr. Ye cuɛt bï nɔ ka jɛ. Hey! Këdiɛ̈n ba lɛ̈k wek. Nyan kuɔ̈cduön nhial kɔɔr riŋ lɔ këde, na ye kaman dië kɔɔr bï riöök kuɛɛr riŋ këde, ku le lueel ye kaman nhial ke ɣööt. An keu, an keu. Ë mony yïn kök ya, aya bï wën, acie kök raan ye tɔ̈u. Ë kök raan kual ëtök wël ëtɔ̈ rɔ. Ë raan ë ca piŋ nyin. Ade an keu. Ade ka lueel dï, lueel ca riŋ kual, abï tï ë riɛm diën yic, abï tï, abï Biatkë, biatkë, mïth akë kuan cie kënë riŋ ë ben wɔ piny baai, cakë jäl ku biatkë. Ka thou. La tïŋ, la tïŋ, Mando, na kuɛndë. Aba la tïŋ Mando. La tïŋ mɛn kai, la tïŋ aya diu. Hey, ca wa ku ka thou, apïr, apïr aba wun. Ma, wai ku jɔl ya. Ma ŋuan yen ŋuan ë cieŋ ŋuan ë raan cï riŋ kuan. Ye ku jɔl riŋ. Ye ku. Hey, ca wa ku ka jɔl. La, ba la muɔ̈ɔ̈th, ba la piŋ rin. La, ba la piŋ rin ë mony. Abo kaman. Ba. Lady. Right. Acïn kërac. Ke lɔŋ cï dɛŋ jɔ yï mɔɔk, yïn jɔ nen, yïn jɔ ŋuan. Lë acïn mikla këdäŋ. Nin dït ya nin ë kë wäär, kɔɔr rɔk ke ɛn ca ye nin arëët. Oh, yen ca piŋ kë cï bɛ̈n paanden, ku ɛn ajam aguar, ɛn ë dït paanë. Ai. Ku dï kë yïn cï jël kë ke tïŋ. Ee kë piɛth arëët. Aiwa. Bɛ̈n. Ɛn ë nyan ë gurwur kënë. Ku ɛn ë paan ë gurwur kënë, na ca bɛ̈n thïn ke kë piɛth arëët. Ee kë piɛth arëët. Oh, yen ë maguar dït kë jam ke. Ee, yen apiɛth. Ee, yen ë ja cɔl ca ɛn piŋ cɔn ɛn raan yic arëët piny nɔm bɛ̈n. Ku ya wiir an wiir, ku jɔl a wëŋ gɛl kɔ̈k ɣa mal. Ɛn raan yic arëët. Yen, ɛn ka cɔl agut Madut, Madut dït yï nɔm lë. Madut dït. Ɛn ka cɔl agut Dau. Ku yen ɛn, an ë piny thiër wɔŋ, piny ca thiër wɔŋ, ca thiër. Ya luɔi ca piny thiër wɔŋ, a ɣɔ̈k ca ka ca ka mai kɔc gam. Yen ka ɛn kënë. So an ë bɛ̈n baai tënë, an ë nhiɛɛr baai tënë, an kɔɔr ruai. Oh, ee yen, ee yïn ba bɛ muɔ̈th, agut Dau. Ee raan cï rin acï jɔ bɛ̈n yïn nyaai ban yï wïr. Yï ɣɔn cï raan yuëër. Wo ka tɔ̈ lëŋ. Ca duɔ̈n nɔ, ca duɔ̈n nɔ. Madut ë cual thor kɔ̈u. Ee yen abɔ̈ agut Dau. Hey, mony ë kɔc kaŋ yau. Hey, mony ca ya riɔ̈c, yïn ë cï riŋ jɔt. Këde mony bï yen ye cɔŋ juëër ya bï tïŋ kɔc gup. Yo, lëŋ ama bï jɔt yïn cɔk, ca bï liu. Agut Dau, ca nin ëdë man, man ke piny ka wäär cen deŋ jäl tuɛny aba köl cuɔl. Yo, an cï nin apiɛth nɔŋ de ya ba man, wo ja nin paan yï nyan piɛth cï rin ke yöŋ de ya ba man. Wën akɔ̈u ë yen ke nyiɛɛi adäŋ luɛɛl an cï lëu ba ja cam man ë cän mony diɛ̈n nin piny aŋuɛ̈n bï ku rëër wadhia. Ye kërac ŋic looi la. Raan thiin dït cï rɛ̈n yöŋ adë ke cï yï rɔt looi, ɛn raan thiin dït, wa cie bä, wa cɔk acie bä tëë guɔ, cï lueel riɛl dït ya raan bɛ̈n ja nɔ̈ ya yök nɔ̈. Oh, yen acï mïckëla ka nhiɛɛr ɛn ke yï. Yen apiɛth cï lueel. Oh, kë loi rɔt. Man, piny ë run, aya kɔɔr cän ba jäl, an bï dhuk nɔm nyïïr, bï nyïïr abën bï ke yïn bɛ̈n ruai. Yen apiɛth, yen apiɛth. Wɔ bï jam ŋot wɔ yïn lɔ mat kɔ̈k panda ka. Yen apiɛth, an cï tɔ baai, an tɔ wut, an cï tɔ yɔn ko. Yen ma raan ca yök wut ya, ku cï wɛ̈t thïn. Yen apiɛth. Nyïïr, aluel kë man kɔɔr bï jäl, ba lɔ ku ruai. Yaŋ acï nin ënë, akë yen a jam dït lɔ wa yen ë cɔk de juëër aŋun yen ɛn piny. Baba, ti meti. Yïn buk yök yï cɔl, yïn buk yök yï cɔl, ku ka piɛth lɔ ku cï yɛn aa cuɛl lɔ yɛn wën. Ale wën cï biäth ka tïŋ. Ee këde agut cï wäär miäk kuɔn a jam ɣɔn yen anɔŋ këde riël akë lueel ya cïn däŋ cï looi. Ka kën a bɛ̈i, kën bɛ̈i yen. Ee yen agut a wɔ bï jɔ puɔ̈u mɛn kä. Yïn bï cath apiɛth. Ee yen ë mɛn ke yïn bï jäl apiɛth, ee këdu ka tɔ̈ anɔm. Ku acï kɔn jäl ënɔm yen. Ee yen apiɛth arëët. Cïn nɔm yen. Apiɛth ya yen ku la kuany la. Cä, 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 dam, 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 wa. Marian, Marian. Yïn, bul ba diɛɛr ë riŋ ë köölë. Ya, ka nyi tɛ̈r riŋ wa. Ka cï raan ja peny ë luɔi, bï raan ja cuar nɔ ala la wa ka. Yïn raan cä cuat lɔ ka la la ke cï raan cä piny. Jël yen wa baba. Ee, cï mɔny awën duɔ̈ɔ̈r adï? Ee kɛn aa lueel wën ka bï tiɛɛr yen ciëën ke yic. An nyaŋ wënde acïn kë tɔ̈u ya. Cï rin jɔ. Adë ka mɔc bï nya bɛ̈n wään ke bï ye nya nyɔŋ alim abuk jɔ rin. Ee, ka cï tɔ̈u arëët. Lueel ca piny thïn wek, ku cï lueel ca piny thïn. Ayo, miɔɔc ke cie ye kuɔ̈cde, ee kë dhil raan de ŋɛk cal aye kë cï kuɔth mal bei panda, kuɔ̈c man ye raan yïn ya. Na ben ë lueel yïn guɔ̈m ë kë ye raan bï tïŋ akäc, ka ba gam. Yen kë lɔ rɔt cuëër arac. Athiɛɛi Nhialic. Ilë ba raan de yöök monyde, monyde cï rɛɛm, la ku dhom nya, ye ka dït ke lueel, ɛn cï thök university, ku ɛn an cieŋ apiɛth thul. Ajɔ rɔt ca nya nyin, ka cï nya, yïn ë monyde wallahi. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Ee ka ka lui exist tënë, a loi röt ëmanë. Ka të kënë ke kɔɔr bï lueel tɛ̈n të tïŋ yïn ë lesson kënë, ee lon wën, because wɔ röör, wɔ fragile. Ana kɔn kɔ̈k bɛ̈n, acan bï nyïïr bï dhom, Amiäk kë la nyïïr dam, Kërtho Bɛ̈nydït dam. Yen ke kɔɔr bï lueel, ɛn cï bï gäu arëët, ee yen, ku yen ke kënë buk, akököl dït atɔ̈ thïn, thiɛɛi Nhialic pïïr. Yï kërac gɔɔk, kërac gɔɔk atɔ̈ thïn, yen ë lueel cï thar waan, thiɛɛi Nhialic pïïr. Yen aa gäk arëët ka kököl, so na kɔɔr buk, ku kɔɔr ba lɔ, ba la dɔ̈ɔ̈r wëndu, unless kë mïc la cï kööl thok jiɛɛm. Ku ya jäl yï nɔm, thoŋdun yïn jam, ku yïn jam, yïn kuc thok jiɛɛm. It's funny. It's funny. Wecä ke lɛ̈k.